Merhaba çocuklar. Bugün sizinle bitki ve hayvan hücrelerini birlikte inceleyeceğiz. İnceleyeceğimiz bitki hücrelerimiz yaprak enine kesiti ve yeşil algeye bakacağız. Hayvan hücrelerinde ise kan hücresini ve üstleri epitel hücresini inceleyeceğiz. Mikroskopumuz burada. Bakalım aralarında nasıl bir fark var? Güzelce izleyin. Burada yaprak enine kesiti görüyoruz. Sanki hücreler köşeli gibi diye bir ipucu veriyorum. Şimdi yeşil algi görüyoruz. Yine bundaki hücrelerde köşeli. Yeşil alginin yaklaştırılmış hali. Hayvan hücresi olan kan hücrelerini görüyoruz. Yapısı köşeli yapıya sahip değil. Hayvan hücresi olan üstleri epitel hücresi şekli yuvarlak.